Apoimo iti ahile chun mi soh a, mi in a natong a ga um ding kiti chu ima jouse poimo hina. Fel angai jin, kamphal jep angai jin, atile kamthip jep angai in, mi ga welcome ding dan na. Ima jouse chu fel jet jet ngai ahi. Langkhat a na fel jou lou ta jongle, kineosah beh bol thei ngai ahi na. Hi everyone, tuni a hi video khat kahin sem kit ding ahin, video ding chu ahi ahile jani a jong hiche YouTube community post in kahin tahdoh in na, ka topic ding jong. Tuni a hi video hi kasei ding kasei masangin, lungset tah in, abul a pat a hi achaina kei gei a na, ipi kasei ham ti hi akilah thei thei in, akilah doh, akigu ho in jong, nangho het dinga ngailutna neitah a ken jong keima experience dan kahin share got ahi in na. Iti kana kigot ham iti ahile, hiche langa, kei kache masanga, ana um ho, umchan ho, agenthei dan ho kagel a ahile, kei hi kalung neo a, ateng le kichat jong kakichat ahi in na. Ahivanga chu kache ding na ana kati a kong hi, kagenthei ding hin kei hi nomsa dinga che kahipoi, genthei tah a ka um ding dan ahi tia kakigel jeng chu, kakigelna pa chu, ipi ti sei da ham, neh le chah jong kisuh behseh lou hijongle, hiti ding hi mong hin midang jong khuti a, kati a hi kakigelna. Ale, kache ding kon ho gei a jong chu, kache ding ahung nai langa pat a hi kei hi adih tah a sei dinga. Neh le chah jong hi, ipi ham, mi in a kium ding ahi tah jeh a chu, ipi jouse control noi a kium ding ahi jeh a chu. Neh le chah lang jong hi, tekah khat a, idei bangin, idudu kineh thei louna mun ana hi kha hen lang le, kati a ho. Kei kakihambol dan dan chu, in langa jong chu, kaneh jong, thilbu kaneh jong le, kong khat kanehna a chu half kapaina, kakoidoh na, ti banga chan gei a ho kana kihambol ahi. Ale, ipi ham, mi abang bang gei na kisuh louna, ale le, store room ho pang dung ko a, ale le, neocha khat khat kikah gei a, genthei tah a imu a jong um da lou ahi masanga chu. Tulanga ho bon nopsah jep thei tan na. Achu chu, ani kigin dan chu na, themkhat kaga sei ahi in. Agenthei dinga ikigotna nom ihung sah kha ahile chun, apha e, vangphat um ahi. Ahivanga, kaloi ho bon iti ti hita anom tah a um uva chuti a khati a, ipi hah dai ti a, imacha lou thei na nagel a, nahung genthei kha le vang. Nalunggel chu, nahung lhun lhun le hoilang gei dam ne lou, nangol jing ding bou. Chijeh a chu, mi in a um dan chu, ahah dan dan chu, aning akah, tehse sin ding hijongle, ahah hin, tehse ho deh deh kasei dinga, eimi tah tah, koimi tah tah. Tehse lang ho hi tel mi, tham, eiho khangdong ho dinga hi, mi kitel khat, na khat um jin na. Hiche tobang nahung um da lou ahin, hiche jeh a chu, ima jouse chu, hiche langa hung dinga nakigel a, nakigel ngal a ahile, agenthei dinga nakigel angai jin, nomsa dinga nakigel le vang, Singapore a um thei dingin kigel hih in kati nom ahi. Ka agent pa chun, interview eitousah a, hiche interview katou jou a chu, nikhat hi, atum be mong mong a jong eikou jong ahipon, nikhat interview a dinga kachena ahi aman, phat jong sot jong sot lut lou na, asei chu ama hin, chilang khon ache teng le khun, hiche che ho nahin bol ding, ipi pi ding, khati ti ding, tia chu thu eiseipeh, kimanchah ding dan ho, chalo ding dan ho na. Hiche ho chu eiseipeh in, hiche chu ahi jengin na, atum be in training kabol pon, ahivangin, chilang kahung doh jou, Singapore agency a vang hi, hapta khat ho ka um in, ajeh chu hiche langa hi training ga kibol thei, ga kibol theina chu, aga kibolna chu, ga sei dinga window ho bang ham khat chu mi in don ngen ahi jeh a chu na. Window ho bang ham khat chu na ga thet di jong le hiti a hi na um a hi na kile lha thei na ti ho bang eima, ipi ham, eima ikichih theina dinga eihil u jong atam in, ima jouse achetna na, eihil u ahi in, hapta khat ho bang chu, hiche langa hin kabol in, hiche jou a chu ka umna te in kache in, ina interview dan ho na, ina kigot dan ho chu themkhat kaga sei hi bou. Chilanga hi kigotna hile, na kigot dinga hile chun, phat hi alut in hijongle kanga ding ahi na. Ichan lut jongle kakigot ngal ahi jeh a chu kapan ding ahi ti pa hi, ikigel doh ding. Chuti le chun, igel doh, chuchu igel doh thei ding le chun, koima jong kisuboi lou, aban le, ham mi toh ikikah jong nopmo na umlou ahi na. Iti ham khat na, nakigot jou a, mi naboipi jou a, kada ta kache nom tapoi phat alut lut toh ati ahi. Nahung um kha ahile chun mi nachunga hung lungnom mo khan tin, nang jong ijo teng le, tia chun nakikah hung nom mo khan tin na, hiche lai kikah chu kaga sei ahin. In langa um agent ho koma request khat kabol nom in, hiche chu ahi ahi. Chu ipi ham iti ahile, ahithei ahile. Koi chom jong i um pouvin masanga chun, agent hi eini jong ana um behseh pon. Ale, tu khanga hi agent, tua hi agent eini ho jong itama itam u hitan. Agent mong mong a kipei hi hi jongle ka ala a, hung kipan ti, ti da ham ti ho jong i um uvin. Ahithei ahile kei lunggel a hi, koima chom jong i um pouvin, eini na ana ahi uva ahile chun. Ini, isa, ahi ngal ahile chun, lhanga chunglam hi ikahpeh ding u hi lungset a um uvin na, ahung thah ding ho a jong. Ajeh chu ei ina che ti lai a toh ite ahile, ima jouse gentheina ito ho ahilou le, ahahsat dan ho ima hi gel ahile. Lha gup le keh, lha sagi kiti lang ho chu na, tam kasah val ahin. Atile mi adih tah a sei dinga, eiho langa hung ho hi, atamjo hi. Insung genthei jeh, hahsat jeh a, hung doh ngen, kigo ngen, akihi jeh in, agent ho in nagel thei uva ahile, lhanga, ahilou le, lhanga le keh atam pen a, hiche pa hi, bolpeh thei leu chun tia request jong kahin bol ahin. Ajeh chu, Singapore a agent ho hin alhangpi a hi, atam pen a kisei jongle lha thum le keh kal aneh lou u ahin na. Achuti, chuchu ahi ahile chun in langa ho in, ni ana tai ti tangte. Hinge, naboi jong, naboi uvin, ima jouse ana boi uvin, langkhat na in langa ho khun passport semna a jong sum jong apohdoh jiu ahin na. Pura puri chu nangho in napohdoh jong ahi deh pon, nalhai lepi uva, ahilou le thil dang dang chu nabolpeh uvin hinge. Chuchu ahin. Chuchu iti ahile lha ni hi, khat na hi ima jouse hin ahop tai kati ahi na. Lha khat na hi ima jouse ahop ma ahile chun. Kasei dinga tulai a hi $500 a kipan ngen ta chu natong ho hi. Hiche jeh a chu $500 chu ijat hung hi tan. Hiche sunga chu kei gel dan a hi ima jouse ahop tan, naboina man nati jongle, hiche a hi nakikah thei ahilou le, ti ho ahung hi tan, kaga ti nom in. Khat hi ahi ahile, nangin hiche hi naneh be u le, langkhat na khoh tapon. Hiche chu keiman kagel a, ipi ham ahung ding ho, genthei hahsa ho, ipi ham iga gelpi a ahile, lungset a um dan u chu na. Alanga genthei ahung thoh kit diu, ahilou le, mi hahsa genthei jeh a hung doh a, sum lha gup lang, lha gup le keh, ahilou le, lha sagi lang kah jong aum nalai in. Hiche hi kaga gel ahile, genthei te dinga chu mi sum hin san louna ahung sot val teng le insung jong aboi ji ahi jeh a chu ikitho khom nau jong hin tin hiche pa vang hi, request kabol ahin na. Nagel thei lou jongle chu langkhat na hinge khoh kasa poi ahi vanga eiho ding mama alang mi tua kagel a ahile hiche chu kadeisahna thu kahin phondoh ahin. Mi abang bangin lha thum lha li kikah jongle akhoh poi tiu pau chu, midang hon nasei pau chu nagel khel u ahi e. Ajeh chu agent hon jong aneh lou kiti le business bol hon jong, aton lou le ima abol lou ti tabang khat na khon na. Min naboipi man u chu, tekah khat na chu nangho in amaho in ima gel hih jongle in jong min eiboipi jeh a chu, kithopina a, tia themkhat kipe ti ho bang um hin na. Hiche jeh a chu, lha thum lha li vang chu hithei lou ahi e. At least lha nga na. Lha nga ho hi hile vang kei ti gel a chu hun che. Ajeh chu, langa ho hin lha thum tabang aneh le, in langa hon lha ni tabang neh jongle langkhat na akhoh poi na. Ahivanga hiche a chu lha nga a jong chu ima jouse, amaho agent ho boina ipi jouse hile chun aledoh jou ve, hoitah a kati nom hi na. Hiche a chu request kahin bol ahin. Amasapen a hi Singapore a hung dinga nakigot, che dinga nakigot, nakigel lhah ngal a ahile. First pen a kasei nom pen chu ahi ahile, a insung mi kisan hetsah louva hung doh jong um e, keima tah in jong kahet ahin na, hiche jeh a chu first pen a hi na insung mi toh nakihou lhah hinam, hiche langa hung dinga na. Hiche a na insung mi toh nakinopto a, ahung dinga nakigel lhah u ahitah a ahile, hinge akhoh poi. Hiche chu vang chu alou thei louva insung mi toh kihetto te angai e ti vang kaga sei nom in. Ajeh chu na insung mi toh kihetto louva nangma chamtah a nakigotna agent ho koma, ima jouse, agent hon naboipi pan tai ti taute. Agent hon naboipi pan jou nunga, ale na inkoten nakigot chu ahin hedoh ta chu o. Ahin hedoh ahile na inkoten nana phatsah lou ham khat ahile, nangin agent ho la nasuboi ngal ta na. Ale amahon la naboipi ngal ta, na inkoten ahin jahda ta chu o. Hiche ho bang hina boina agent toh insung mi kikah na ho kikah boina hi aum a um nom, hiche jong hi umda louva ahin, min eiboipi ngal ta ti masanga chu i insung mi toh kihetto angai e ti pa hi kasei nom in. Agent ho koma nahung kigotna dinga hi phat hung lut ding ahi jeh a chu. Hiche kah a chu mi hi abang bang hina, agent ho koma kisei a, kigong a, ale phat ahung lut jet phat na hi, hiche kikah a ahung chim a, alou le agent hon ima abolpi jou nunga, ahung thase a kache lou ding tai. Hiti a hi ahung um nom aum in na. Hiche ho jong hi phat alut dan hi nahet na hile chun, nakigot teng le chun mi nasuboi lou ding tai tina ahin na. Hiche jeh a chu phat hi alut in nakigot la, nakigot ngal a ahile, mi suboi dingin vang kigot da utin. Ei jong kiboi bep, mi toh kilungnop mo bep hung hi kha ding ahin na. Hiche jeh a chu phat alut dan chu hethem utin. Singapore a hi MOM ho jong hin ahung thei, langa na hung tong thei ding ho hi kum jong atep pi uvin. Kum chu ipi dinga atep khoh khoh u ham iti ahile, lunggel pilhing jep, ima jouse, insunga mopohna jouse, aman ajona thei dinga, alou le ahandle theina ding na. Hiche ho ngaichat jeh a chu kum hi achapang behseh adei lou u ahin, kum jong atep uvin, kum atep u chu 23 atep u ahin. Ahivangin eiho hi adihtah a sei dinga, agenthei ahahsa itam jiji uvin, chapang chacha jong hung doh uvin, ikum ikisuhlet uvin. Hiche lai kikah kaga sei nom chu ahi ahile, nakum alhin lou vanga chu, ahung dinga nakigotna ahile chun, kisem thu a ahitan na. Aadhaar card na khu, Aadhaar card khu kisem thu a, hiche dungjuia chu passport hung kisem bep ji ahin. Nakum chu kum 23 nalhin teitei angai ati kaga sei nom in. Adei khat vang hi, nakum chu kum 23 chu alhing louva, nahung got chilanga na. Nahung gotna, nakisep thu ta chu nakum chu. Ahivanga chu aumdan chu nakum tahtah chu 20 ti taute. 23 a nakisep ma nahung chu o. Hiche langa naumna te in nalungthim ala a, tekah khat na, kum ijat mo mo nahi tam. Nahin dan a kona jong min ahet thei hi jeh a chu themkhat apilhing jep a nahin ngai e. Ating le, mi abang bang chu, ahina a kona min kum chi hi, Singapore a kum kipi jat lhing louva natong ti khan alungthim a lunggel themkhat aum jiji a chu. Nahin doh mai thei, nalung lah lah jing mai thei, ol ol a nahin doh doh jing mai thei, jiji a chu. Iti nahin doh u jongle, na passport na, nakum, nakikoi pa seh seh chu, nasei sei jing ding. Ijat ni nadong u jongle, hiche nasei sei jing diuva kadei. Ajeh chu, mi chu, ahin koimacha chu kisei thei lou, kum 2 sung jen hung um khom sung uva chu. Boina ham khat jeh a, ipi ham khat hung ti thala, iti phat u jongle. Iti ham khat a nakum tahtah chu hin het kha uva nakum nalhing lou ahi ahile chun. Mi chu a chu pangsa thei hi na, ikichih theina diuva chu, ima jouse a iga kigin theina diuva chu kasei ahi. Ajeh chu kum 2 masang jep ho a chu numei khat jong in langa kona, keiho le, Lemkhong lang ho ahin. Keiho lang ho ahin. Ama jong akum lhing louva, akisem thu a, lang hi alhun jouva hi, amat doh uve. Amat doh uva, akum lhing lou lai ahi jeh a chu ahung nungsol u chu. Mi aphate chun, abang bang ahethem te chun, imacha sei hih le ta. Hijongle, nangin nakisem a, nakisem thu ngal ahi a le, hiche dungjuia chu, iti hijongle pang in ti chu kasei nom. Ating le, ipi, ga kisei be hen lang hile, chapang val a hung hi aboi kati nom e, ajeh chu chapang val a ahung uva ahile kum 20 jong lhing lou lai na, mi abang bang chu hinge athoh dan khat um na, hita chu thoh jing jong um e. Ahivanga chapang val a ahung uva ahile khun iti ham khat a aumna chu agenthei ham, ahilou le neh le chah kisuh lou ham, ipi ti ham ti ho jong hi, genthei tah a hung tou bang teng le chapang ho chu mi alunggel lou na, apilhing lou lai ahi jeh uva chu ajat jat gel da ji lou ahin. Chuteng le chun, hiche bana hi kaga seibe nom chu ahi ahile, Singapore hi in lang banga na, idei phat phat na, ahilou le, phat ong inei phat phat ho a chu, ga kikholai leng hen o, ahilou le, ama kom, kaloinu kom in ga kiche hen o, ti te um thei lou ahi. Rule um ahi na, Singapore a strict a strict ahi. Hiche jeh a chu langkhat a kei ka umna te toh, kaloinu aumna te chu akihou thei uva, loicha an hi kha ham khat uva, ahile le, hitia chu kimuto jiu chule langkhat a khoh lou ahi in. Mi khat na mi ahi ahilou le, na het kha ahi jing mana chu. Boina ham khat, ipi ham khat hung ti tan le. Khati chu ti, khati ta, nangin na del lut jeng thei dinmun hilou ahi, ahahna khat hi, Singapore a hi. Iloi ngai tah ahi hen lang, itobang hijongle, thu kihou ho a, kiseipeh to ho ahin, kitho thei jin. Ahivangin action gache a, ga kihoupi ding umna te chu chuti khati tia gasei thei dinmun hilou. Ipi jeh a chu hi um ham tia ahile, police aumin, muntina camera aumin, chujongle MOM akikoi in, mi vel sui dinga. Mi khat tou chu genthei ipi ham khat tia ahile, MOM ho kom alhut na ahile, amaho in aumna te chu, ipi aseipeh thei u ham, abol thei u ham chu amahon abol diu ahi na. Ei le ei hi hiche langa hi imacha akibol thei to deh pon, ahivangin thusei kitilkhou to na langa hin, akitilkhou to thei nai ti chu kaga sei ahi in. Chuteng le in langa kona ahung thah ho dinga apoimo pen, kasei nompi pen hi, hiche lang nahung lhun u teng le hin, houin eini kikhopna jong aumin na. KWS kahepoi, TCF kahepoi. Hiche teni hi um ahi in. Hiche lang nahung lhun jou teng le, nakikhopna nom pen pen a chu, namin nakipeh lutna, houbung a chu member khat nahi got teitei ding ngai kati nom e. Ajeh chu naboi ni hihen, nanopsah ni hijongle, nahetpeh ding nami houbung khat aum chu, nang dinga aphapen hung hi ding ahi na. Chu chilanga um ding kiti chu, ima jouse amaho chu, mun chom gam chom a ache u teng le jong chu, napui lou uva ahile, in chu, insunga chu thil le lo hihen ipi hijongle, nangma khut a um ding ahitan, amaho in. Natahsan na jal a chu aum dan chu, naumpi hina jal a chu, nadalhah khum diu ahi in. Ima jouse hi kitah tah le, lungneng tah a thohhat tah a angai in Singapore a hi. Iti ham khat na, nang chu, na um pan pan ti tau te. Na um pat pat na chu, koima chan na mo tahsan pai lou ding hi na. Genthei tah a na lha u jong um mai thei chu abul a chu. Na engbol u jong um mai thei. Ahivang a chu mi chu abul a chu aphat aphat kit jeng avang a chu, achai chai na lang le aphalou. Ti ho ve jong um da lou vin na. Um da pon. Tekah na bang a chu nang jong mi na in a umsah in lang. Hile chun. Phat chomkhat ache jou ahilou ngal a le chun koima ta na mo tahsan thei lou chu. Na het kha lou, na jat mi jong hilou. Agam chom beh a kona hi kit ding. Hi amaho dinga jong gel thei khop set ahi ji in na. Kum khat ho na hung um jou lang teng lou bou khun themkhat mihem hi kitahsan to na hung um jet thei ahi. Kei jeng jong tua ka umna a hi kum khat a ho mai mai, kum khat vang lhing jep ngai pon. Hiche masang se a ka umna a hi, i ga het them theina ding uvin kisei le ka umna te hin apotdoh uva le, amaho gate ho jouse kot chabi kikam jiu. Abul ati lai chu, itobang hi akihepoi ti a mi kiging hi chu. Koima mi mo tahsan pai lou dan chu na. Ahile kei jong kum khat hung lhing deh deh lang gei a, ihina hung kiheto jeh, hung kiheto cheh ta, i tahsan tau chu. I tahsan jou phat uva chu min, i chuti jong le khat ti thei e ti khat. Agel thei phat na chu, apotdoh jong le free tah a tham. Ti dan chu, kot chabi ho jong akam ji talou u, ei tahsan phat uva chu, eima khut na um ta chu, in jong chu um dan chu, nen deh doh a i um jong le i khut, alou le tia chu, ima jouse a i ngansi diu ahi ji ta jeh a chu, alunggel pi lhing jep lou ahi ahile chun, hiche insung po ding kiti jeng tale, chapang langval dingin ahah in na. Ei jong chu akum tamtah jong akihi deh pon hijongle, themkhat chu athoh dan chu kihe jep ahi tah jeh a chu athah ho dinga chu kei kathoh dan ho chu na themkhat neokhat kaga sei hin chulai kikah chu. Hiche jeh a chu, nang jong athah nahi a hilanga hung dinga nakigot na ahile chun, hiche langa hi, mi abang bang khu in langa, adu adei, adei chat jong anei pai thei ahilouleh adu chat anei anom aum jongle adei dei anei atheina a in a chu na. Hiti ho bang hi, hiche langa hi ahung doh u tengle hin, neh langa hi, ineh akibang behseh ji lou hitan na. Langkhat a hi nge hung lhun pan lang u le chun, ineh le chah jong kibang lou ding, chomkhat chu igenthei mai thei u ahi. Ahivanga, ipi ti ham hiche ho a iphun ahilouleh ibau tama ahile chun adihtah a sei dinga, mi in a um ahahsa in na. Hiche jeh a chu ima jouse hi, eima le eima hi, hiche langa ihung doh dinga ahile training kihahpi angai jin na. Adeh a chu lungning, thohhat, chule kineosah, kamfel, ti ho hi na, iha kithep chu ding uvin kadei pen in ahi e. Athil khat ibol jang lai lai jong mi suboi jiu ahi na amaho. Naosen ding, naosen jong aum in hiche langa hi, naosen iti tengle hile, naosen lampang hi, eiho lang toh kikabet ahi e. Ken jong, tu chunga hi kasin ahi in na. Kei jong adihtah a sei dinga in a ka um a chu chapang kahasin a, kahasin ahi. Ahivanga hiche lang kalhun jouva kachapang in langa eiho chapang ho isin dan toh, hiche langa chapang ho asin dan, akikhet dan chu van le lei a kahet ahi ken. Hiche langa ho, in langa ho chu idon jongle nao, idon jongle chapang ho isin jongle, o, idei dei a kichet thei, pi thei, nalou le, ai, chuti tante khat ti thei, hiche langa hi na. Na vet jongle, vet kiti ta, mong mong a vet ti tabang na, aum nom in. Hiche jeh a chu, na khut pah ho hi ve jongle chun, khatcha kibang umlou ding ahi. Hiche tabang a chu, mihem te jong hi, koimacha akibang i umlou ahi na, mipha, miphalou aum in. Hiche langa hi gasei thei, gasei dinga chu, agent hon nagonpeh u jongle, agent hon, employer namupeh u jongle, nahung doh, namupeh u jongle, amahon jong hiche langa ho hi ahina, imacha ahet lou chu na. Imacha ahet lou jeh a chu langkhat na, ihung doh teng genthei ham, ham khat te le agent ho jong direct nga ga kinahpi jeng thei. Chu ho chu hithei kit lou ahi na. Hiche jeh a chu dao thu thu, vang thu thu hi ji ahi. I umna hung genthei kha a ahi jongle, eini jong mihem tamtah kium tan na. Khat koma i lunggel ga share thei lou le, athah ahi jeh a chu, hiche hi ahi tin, hiti ding ba ham amaho a ti khat na. I mi, i ham, i loi i gol ham, i mi ho ham na. I thilto dang a ga sei thei, i lungdon ham khat, ham khat le ga doh thei, ga kihetto thei ahi. Nuijat, nuijat, nui jong na nuijat mai thei ve. Ahivanga, hiche ho kisan gei a hi kasei ding. In langa khu um a hile, chil i set ding jongle, i nop nop phat, dei phat phat, kiphi thei chu, i chil i set ding jongle. Singapore a hi i chil kiset thei, thang thei lou. Dustbin tailou, mun tina hi dustbin um a, insung ti, sorry. Pam lang dunga na potdoh ahi jongle, eiho chu lampanga po thil, neh thei kah neh le, alou le, ga kile mang jot, alou le, i chil i set lou le, ga kiset jot na. Ti hi i bol u, i bol thei u chu na, in langa, ahivanga hiche langa hi, na chil na set na mat doh uva hile, fine um ahi chu. Singapore sum a, chu jong chu ijat ham khat seh kit ding, in lang sum a na le doh teng, ijat ham khat seh kit ding. Chu ho chan gei a kichih theina diu a neo khat kasei jin na. Chu ho chu i ga sei, i ga gel a le, ti chu ho popo kiti mai, na ti mai thei chu, na ti da lou ding chu. Ti jongle, ima jouse hi kahet kham kham hi, tuni a hi themkhat hi kahin sei hin, adang chu video ban teng le i sem kit diu. Video hi, aban teng jongle, ima jouse chu hut khat a kisei chai thei ji lou hin na. Sei ding tile chu sao va sao ding. Aning a kah ima jouse a thil hi aum in na. Hiche jeh a chu, aban teng le ken jong video hi adang kahin sem kit ding ahi in, ni thum ni li jou ham na, ni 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 thum jou ham le khun, aban ban a hi ol ol a hin sei diu ahin. Tuni a chu kaga geldoh kham kham themkhat kahin sei ahin, akigong ho ding, ahung thah ho dinga chu phat alut dan ahilouleh hiche langa i umna a hi, kum hijat ahi ti ho bang chu na. Chujongle, in langa i um pet na, kikah kisuboi to louna ding ipi pi ham i sei tauvin. Aban teng le, adang kasei lou lai jong tampi um ahin na, kahin sei kit ding ahin. Tuni a dingin video hichan chu hung hi intin. Ipi hile video hi, abul a pat achaina kei gei, eihin vetpi jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chuban le, comment a hin, ipi ham, nadoh nom a um jongle hin dongin, ateng le, nalunggel jong nahin share thei ahin na, ahivanga akilom lou behseh ti ho vang, lungset tah in bol pou tin.